No, caballeros prome, bon. Ban cu caballeros. Si, mi ta releasing un visual book very soon. Aña pasa mi a wordo invita door di Tessa Lee George pa bin kinda talk about it, pero since then e buki a echt transforma den algo full otro. Y ora ki nan ta cla y along the way mi a traha cu Pearl tambe, cu ta go under the artist name Watra, pa put out a song cu ta about the book and about my life as well. So. Y cuando nos kier inspira bo eigenlijk tambe pa a skibi e buki aki? Pasobra e no ta zomaar un buki, bo sa bo regular book cu bo ta djis lesa, pero conta nos un tiki mas di e journey anto kico nos por verwacht tambe di e buki aki. Bo usa un palabra cu mi lo repeat, e ta un journey y e ta basicamente mega na punto di mi bida cu creatively mi kier a express differently anto take on a new challenge anto el a manifest in a way of a visual book. E tin very personal poems, photography specifically created pa e book aki, dus surrounding my life and things that I've gone through. Y si, it just felt like the right moment to express in this way. Y sowieso bo tin, nos tin visuals, nos tin poems, pero tambe nos tin e parti cu manera di un cantica. Conta nos tambe ora con e collaboration aki a bini hunto pa scribi e cantica aki pa e buki ki. Si. Bon dia atrobe. Anto inderdaad, boso por yama mi Pearl, Watra, doesn't really matter. Mi ta hopi orguyoso pero tambe contento con e proceso a bay. Curo y ami nos ta conoce otro toch wel un tempo y e ta el a cuminsa mas riba e parti creatief. Dus traha photoshoots together, haciendo cosnan cu nos nunca a saca, haciendo cosnan cu si nos a saca. Y un dia el a acerca mi y bisa cu ta trahando riba un personal story di su bida cu el a experiencia y cu e ke traha un buki di djele. Ami mes mi ta traha cantica y mi ta skibi cantica tambe, mi ta canta. Anto el a acerca mi pa si mi por basically traduci su storia pero den un otro parti cu ta e forma di musica. Anto asina esey acercacion a bin. Of course mi ta ta hopi excited about it pasobra pa mi tambe e lo ta kind of un prome biaha cu mi lo skibi un cantica pa un otro persona. Normalmente mi ta skibi canticanan pa mi mes of pa un otro proyecto, dus e biaha aki ta echt pa un individual y su storia. Dus e ta hopi kwetsbaar, no? Hopi vulnerable. Y asina esey a existi, manera Cura bisa e ta echt un process, pasobra ami ta traha un concept based on su story, pero e mester duna mi feedback tambe. Mi ta traha cu un producer, a sound engineer, pa hinca tur cos den otro, dus. Ya, e ta hopi leuk pa hasi tambe. And I think we're both very happy about it too. Definitely. Yeah. Si, sigur ku si. Pero ken ta cool? Ken ken a bota aki bo ta hasi pa hende ku no konosé bo? Pasobra e ta importante pa hende sa Pa ke bo ta. boomers-nan ku no konosé bo. Korekto. Pasobra tin hende ku por ta ku no sa ke bo ta. True. Well, mi ta mas tanto konosí komo un photographer. Yes. For specifically den area di fashion, anything to do with art. Y si, mi a traha cu Thessaly tambe durante su reinado di Miss Universe. Y awor aki nan mi ta mi ta considera mi mes un artist, not just a photographer, pasobra mi ta expresa mi mes diferente den diferente art forms. Y awor aki nan den un buki, pero at the same time e buki ta asina diverse, which is why I call it a visual book. Ya, mi ta djis go with the flow in the sense ku ora mi ta den un period ku mi ke express, let's say with writing, I write it out, pero somehow mi ke incorporate it. Mi ta hopi extra. Mi ke hasi diferente kos at the same time, anto mi ke make it very, you know, dramatic, very theatrical tambe. Dus, Full un experience. Actually, bo ta un fotografo artístiko tambe. Korekto, si. Anto, pero bo pone oki unda Mi lo por wak e buki aki, of unda mi lo por tend'é, of unda mi mi por hañ'é, pasobra hende lo kier i ki dia. Sí. Fecha ainda ta tentatif, pero e lo sali sigur promé ku dies di mart, no mas lat k'esei. I actually e ta bai ta gewoon via like per order, so bo lo por contact mi, anto in that sense mi lo follow up ku information kiko bo mester hasi. Ki ki prijs? Ai no tin prijs ni nada, bo pone no lo por haña online nada. Den e dianan ki mi lo post e information. Ake bo ta bezig den e proceso ake bo a There was a lot of last minute setbacks. Dus ta p'esei ta dificil pa duna contestanan concreet, pero mi lo post about it riba mi Instagram. Kiko bo Instagram handle ta? Mi Pa esnan Instagram ku ta handle interesa. ta Kuro SLV. Dus at Kuro SLV. Dus Kuro ta K-U-R-O. SLV, yes. Ke pa esun ku ta buskando bo tambe nan por haña abo tambe. Pearl abo tambe tin social media konta nos un tiki tambe. Ken ta Pearl? Sí. Pa esun ku no konosé. Sí, p'esei mi ta introdusí mi mes tin bia tambe komo Pearl y Watra. Normally bo sa si bo tin un artistic name bo ta gewoon introdusí bo manera bo artist pero mi ya mi ta sinti ku tòg tur dos tin un impakto grandi den mi bida, den mi kreatividat. Mi a nase na Amsterdam y mi a lanta akinan na Aruba. Mi tata a nase kinan, dus toch wel m'a mak mi hopi di cultura, m'a bai school kinan tra everything. Pero desde chikito caba musica semper ta rond di mi. Dus mi famia ta hopi musical, nos ta djis tin, e ta algo hopi normal pa mi. Dus nos ta den cushina, nos tin hamber, nos ta canta di pan. Bo cosnan asina, si, gewoon normal. Anto ora bo ta bai skol, anto bo ta konosé otro muchanan, anto bo sa bo ta kind of verwacht ku nan tambe ta gusta músika mesun kos ku bo, anto e ora bo ta realisa, oh wait a second, no, it's not that specific ku nan. Dus eigenlijk desde chikito kaba mi ta gusta músika, nunka m'a studia músika, e ta mas tanto self taught i mas laat m'a bai tuma diferente kursonan di Lenora Helm ku ta un jazz vocal coach i gewoon different courses. Pero mi background eigenlijk ta social work y sociaal pedagogiek, pedagogisch werker, dus social pedagogue worker. Anto esei ta ku mi ta traha vooral ku children, ku families y eigenlijk mi pasion ta den esei tambe. So dikon mi ta menciona esaki, pasobra mi den dia aworaki actualmente mi ta combina e social work hunto ku e music. Dus mi ta haña hopi importante ku musica ta hopi terapeutisch, si nos kier usa asina of no, it is. I p'esei tambe ora el a aserká mi, mi ta tuma el hopi serio, vooral ku ta un storia di bèrdat en not a fictional story. Mi manera di tradusí ta mi ke konektá ku su storia, mi ke konektá i make sure ku e musical message ta korekto i ku ta relatá ku nele. I ya, e ta un healing process di dje tambe, mi no ta ni un psicoloog ni un terapeut, pero e ta un parti esenshal si den music. Dus músika ta un ròl Pa tur hende. Dus ora bo scucha musica te haci bisa ora un baby, bo sa bo pone musica caba e ta yuda tambe, depende di e tipo di musica tambe. Dus e e e ta yuda. Sigur cu si. Ja, ja, e ta conecta den diferente forma. Dus ja, actualmente mi a recently start mi mes un compania, Watra Music, y ja, gewoon mi ta haci live performances, compose music, and hopefully create a songwriting program. Unda hende por contact bo? Instagram, esei ta most active, esei ta bo ta kon pone un underscore anto Watra, W-A-T-R-A. Tambe Facebook page mi a traha awo, anto ya, YouTube, Spotify, i mi tin un website watramusic dot com. Nice, hopi great mes. Ya. I kiko ta pone bo papia di emoshonnan i manera bo sa like ku muzik tambe ta un parti di bo sa manera komo por manera deal ku hopi kos ki pero kiko ta e emoshonnan ku boso ta verwacht òf manera bo sa e reactionsnan ku boso ta verwacht Ora e buki aki wordo lansa anto tambe bo sa nan skucha e muziek hunto kuné mané konta nos tiki di esei. Ja, bo sa si mi mag di share paso e ta esun ku a trahe anto eigenlijk even though mi ta working kuné ami tambe ta un persona ku ta wak e for the first time mi no a wak tur kos ainda but I got some sneak peeks i e ta hopi emoshonal e ta hopi bonita mi ta mi ta echt duna bo un big applause. Bo sa komo artist, komo artist, komo un hòmber tambe ku ta ekspresá su emoshonnan pero den un manera asina captivating, asina kreativo, I salute you for that. I ya, ora mi a wak un tiki sneak peeks tambe e ta hopi leuk. Ya mi no ke bisa hopi, I don't wanna spoil anything, pero mi ta kere otro hende, nee ik ga niks zeggen, pero mi ta kere otro hende si lo por connect with it pasobra nos tur a bai dor di relashonnan, nos tur a mak mee diferente kos. I ya, e ta, e, ya, ami semper ta haña bo ta konektá mas ora bo ta honesto di bo mes. Anto asina, asina m'a sinti ora m'a wak un pita di su buki. Sí. Pero e buki aki lo bai ta kon e ta bai ta hinká den otro? Ta bai, bo ta les'é, bo ta skuch'é òf e ta visual, dus kua, E ta bai ta, video? It's digital. Okay. Dus bo lo por read basically, anto. Tin photography as well. There's writing plus photography, there's writing on its own, there's photography on its own. Y manera mi a mention tambe there is poetry tambe. It's all written by me, it's very personal about things that I've gone through. Nice. Y manera Pearl a bisa it's a very vulnerable uh, piece of work y um, a lot of what I've written a bin door di un moment of honesty cu mi mes. Dus um, you know, if I read back to cos manera in het geheel, um, like emotionally, mi mester of course proofread it and everything, pero mi no kier manera, I'm over those emotions caba, dus mi no kier revisit them because nan no ta echt haci nada pa mi. During the time of writing, it came out of, you know, raw moments and emotions, pero ora ki nan mi ta over those things. Y I think loke ta ta important ta putting it out putting it out there tambe ta like un final step towards the the healing aspect of those things that I've gone Wanneer we bisa aba get over it, pero awo ki otro hende lesande of awake lo Sí. lo por yuda nan e ora. Sí, claro. I mean, esey ta one of the reasons tambe why I did it. I want people to connect. I want people to relate. Osea, hopi bia nos ta go through things, anto nos ta pensa, ah, nos so ta going through it. Terwijl otro, hopi otro hende tambe, pero we just don't talk about it. So, um, in that sense, mane mi kier this book ta un moment ku hende por realize, ah, mi tambe por express mane those emotions ku mi tin asina suppressed dor ku bo no kier deal ku loke bo pasa den. Anto e ta keda einan, e ta keda, it basically poisons you. Bo sa, so bo ta keda reageer un manera ku cierto hende because nan tin un trigger ku. They trigger you. Yeah, they trigger you. Nan ta, nan por trigger nan na ki idioma e esaki lo ta? E lo ta in English. Okay. Um, some of the writings tin papiamento den, pero it's predominantly English. Yeah. Hopi bon mes. Um, un kos ku mi ke sa ta e e pensamento di laga mi mi ta wak e manera komo un vibe di journal, right? Correct. Anto ku bo a transform'é den un buki. Kon esei a bai? Kon kiko a laga bo yega einan? Well, manera mi a menshona, mi ta hopi dramatic, um, and I liked So bad. You're like Taylor Swift, pero rin Yeah, buki. yeah, exactly. Um, I mean, why not? If I have Yeah, the, the of creative course. gifts to Yes. do so, why not use them as well? Correcto. Y, um, sí, esei, I like to make good things. I like to make things look uh, very well put together tambe. Dus, um, Así mi curioso oke. Eta, eta, You should be. Busque buki. It's worth it. Anto, busque buki. Anto, Sí, pero la, oh, la que sali primero no. Pero pre-order, ya, zij mi te bisando bo, pre-order Ah. pe. no por. Dus hende por pre-order. Sí. Sí? Okay. anto, ¿cuánto página eta? Es Yes. Doshen página. Sí, eigenlijk. Gaia! Sí, het ta. Sí, doshen y just tres of just cuatro. Oh, damn, Curo! Yes, pero like I said, it's not just like reading because you know I see it it. gets My boring. visuals, That's poems, funny. Sí. so it's like a little bit of everything. Sí, Cantica. before you get before when you start to get bored, there's like a switch up. So Okay, Yeah. nice. Alright, ah, mi kier agradeci bosnan tambe, eh, Curo cu Pearl, pa ta den studio hunto cu nos tambe y por a conta nos un tiki di esaki awo ki mi ke tin esaki dia. Yeah. Dus mi ta supone nos lo nos lo wak den boso Yes. social media ki dia Definitely. lo ta ariba mercado y definitely, yes. Danki tambe pa having us, e oportunidad. Danki pa boso pasenshi. Yes. Nos ta echt appreciate it. Thank you Ora also. bo sa release date, laga nos sa, anto Sí. nos No, for lo sure. geef door na e oyentenan. All right. Thank you. Yes. Thank you. Thank you. Danki.